Što ćemo imati, dva ćemo se maziti, a ti kako kažeš ti, pet minuta nam već odavno odoše, zašto mora prestati, baš kad nam je najlepše. Eh, da hoće Bog noćas da mi učini, mi bi na istom jastuku zaspali, a ujutru se zna doručak u krevetu. Ma ima da te gledam ko kraljicu. Ovaj me moj vara i nervira i prevare mi, ko deze servira, ti si mi baš ko kocka šećera, ma tebe bih ja dok kažeš keks stopila. 5 minuta je sve što ćemo imati, dva ćemo se maziti, a tri kako kažeš ti. 5 minuta nam već odavno odoše, zašto mora prestati, baš kad nam je najlepše. 5 minuta je sve što ćemo imati, dva ćemo se maziti, a tri kako kažeš ti. 5 minuta nam već odavno odoše, zašto mora prestati, baš kad nam je najlepše. Sve što ćemo imati, dva ćemo se maziti, a tri kako kažeš ti. 5 minuta nam već odavno odoše, zašto mora prestati, baš kad nam je najlepše. 5 minuta je sve što ćemo imati, dva ćemo se maziti, a tri kako kažeš ti. 5 minuta nam već odavno odoše,